Nini tawntung youth camp-te hong zawhpih i biak Pathian a minthanna ngah masa ta hen. Thupha ngah i ngah teh hiam thupha? Tua leh kua teng no suah kisa tha sungah? Sia David bang no suah peuhmah kisa maw tu zing. Sia Mung Tawng na tangval ni pai ta un a ci leh Pau Bu tan ni pai hi se ve. Tha sungah zong a no suah ngiat hi Sia David bang. Ina, a masa phit bel na tutung SBMC pa hong pai Sia Cin No te le a lawmte tung tampi tak lungdam maw. Sia Cin No hi zong, U Ai Seh hi zong, U Muan hi zong te, Stephanie ci. Na Sia David le Pau Bu na lo thei ngawl le sinai pa ci maw. Tutung ya Suapui nu zong mah min thah khat a ngai ya sinai pa. Hi na, tu sia yawte, MSC siate hi zong pawlpi lampuite khat sim tungah lungdam maw te, khangnote tutung vaipuah nei thiam po tung, a ti sei a son nawn bo tong na vaipuah nei thiam po tung a ngim a toite tung tampi ta a lungdam na ngim na toinate Topa na thahna thupha hong piahsah ngiat ta hen. Te vanlang kuana siapate hong muasah ya Sia Lian le ya Upa Nang Lian te hong tampi ta lungdam a thah kih to zong mate vaipuah i ap ngiat hi. Tu bang hi pa te bus vaipuah hong lahsah Pa Kham Pu tung zong tampi ta lungdam maw. Te Pa Kham Pu zong a man hi ngawl lai ahi ciang, zing ciang a teng zong mana vaipuah hong lahsah siat lai tu hi. Te tuni a hun hong pia ya, Reverend Doctor Mung Tawng le Siamah Niang, Siamah Sanpi, Sia Kim Pau te tung zong tampi ta lungdam. Te thungetna tawh hong panpui, mimal khat sim tung zong lungdam maw. Te sum le pai tawh hong panpui teng sia, a min kong son tu hi. Nu Cing Khan Uap te, Pa Pum Suan te, Pu Khat Pu, Lia Lian Nu, Pi Khup, Tutet Teng, Mihal Cia Fred, Humsel, tutung Humsel te. Hong pia khat bek om maw. Topa na thupha hong piahsah ngiat ta hen tute Humsel zong. Te Pastor Suang Za Khai maw te, Upa Nang Lian Pau te, Dal Mung te, ENM te, Pa Zam Sian Mang te, Reverend Kam Za Khai, Pa Pau Khan Thawng te, Pa Cin Kop Khai, Lia Cing Khat Pum, Sia Pau Piang US maw, Tang Pau Khan Chiam, Reverend John Lian Khai US, Pa Michael te innkuan Singapore, Lucy Huai, Lia Nem Chian Man, hi teng hi na a pia khem mimal khat sim Topa na thahna thupha hong piahsah ngiat ta hen. Te tutung an lim mahmah hong uansah kuate hiam? I nunute maw. Tute tung hong tampi ta lungdam. Yai ni bang se zingsang an lim lei na. Nitak sang bang se a tamzaw se mut suahsuah, mut suahsuah ha. Hi na, nute tung zong tampi ta lungdam. Na ngim na toinate ah Topa na thahna hong thupha hong pia kik ngiat ta hen. Te hong kihel khangno khat sim tung zong lungdam maw. Te vehpi tung lungdam cing ngiat tawng maw. Tua le, Sia Cin No kong vaithah nop le hesuak kong nget nop khat se. Ko ka siapa Sia Khai Pu se tangval lai e. Hu. Sia Khai Pi ha, Sia Khai Pi. Thu na ngai em uh ci kong san na maw. Sia Khai Pi hi na, US sang khong pa, ama tawh a kilawm thei tu khawng a om le nong etsah tu hesuahna tawh hesuah hong ngen ngit ngut hi. Hi bawk le ko ziah pan zong sia khat pai le phil khat na ci, zi na nei ngawl ci ci ta na ko zong ka lungmang zo e. Thu le ngetsah zo te a vai, ka vaihawm tu teng zong vaihawm zong ko ka lungmang zo na. Sia Cin No te, no mateng lima vaipuah hong ap ngiat khoi e. Vehpi tung lungdam ci tawng e. Ka laisai hong kisek ding de. Aussie sang ka pai sawm le US sang kilawn tek ta hi maw. Lungdam ei le, khangno te thungetna ahi zongin ah, hun pia ve leng a hong pai nu le pate, u le naute zong lungdam hi ci-in ah hong behlap nuam ing. Tuni tak i hunte zong pai zo ahih manin ah, Pathian kammal siapa i muak tek na tu in ah, i vekpi ding ngeingai in ah, ni ni nya nya khat.